Mark Bergin. An cumas ag Bergin agus ciceáilte chun cinn aige siúd. Ach an chosaint sin curtha amach ag an lánchúlaí ach ag fanacht ansin tá Peter Dowling. Faighte ag Dowling agus an pas curtha trasna go dtí Bergin. Bergin ag breathnú ar an sprioc. Bergin á bualadh agus bhfuil Bergin ag scoilteadh na gcúlaí. Tá an chéad scór scóráilte anseo ag Mark Bergin. Ní raibh an imreoir lár páirce chun í a bhualadh. Thug sé amach go Bergin é is chaith seisean thar an trasnán é. Kevin Maguire's an phoc. Níl aon ghaoth gur fiú trácht uirthi inniu i ndáiríre. Ansin ag titim anois agus teacht sin ardaithe go deas sin ag Stephen Hiney. Stephen Hiney á bualadh isteach. Agus an seilbh arís acu agus deis anois ag an bhfear lár páirce a thabhairt faoi scór, sin é David Curtin. Agus David Curtin á bualadh, nó 2 cheann curtha amú ag Baile Buadáin. Anois tá imreoirí, bhuel, tá Dickie Murphy tar éis a rá go bhfuil an scór sin ceart. Agus an. Stephen Hiney imithe siar anois go dtí an cúinne ag marcáil Martin Comerford. An poc amach sin tite anuas ansin ar Conor McCormack. Seilbh fós ag McCormack ansin, gualainn faighte aige agus í scaoilte amach aige chomh fada le James Doody. Uillinn fíorghéar ag Doody ansin agus í sin buailte go hálainn ag James Doody. An-scór ag Doody, cruthaithe ansin ag Conor McCormack. An-obair ansin go deo ag Conor McCormack agus an-scór. Mórán leaids ag cur suas lámha san aer. Poc sleasa buailte íseal ansin. Í glanta amach ag Brian Hogan. Hogan á scaoileadh isteach ansin ach bhí an pas sin beagáinín scaoilte agus í faighte anois ag Keaney. Tá Keaney ag gearradh isteach ar gcúl. Bhfuil sé ag smaoineamh ar chúl? Bhfuil sé ar ais mar íseal agus an cúl scóráilte ag Conal Keaney. Bhuel, an ndearna Brian Hogan botún ansin? Sin an cheist. Mar an pas a thug sé isteach, ní raibh an pas go maith. Fuair Keaney seilbh agus bhí cúl ar intinn aige ó thús. A leithéid de thús ag Baile Buadáin anseo. Á cur trasna agus Baile Buadáin ar an ionsaí arís. An ceann sin ag dul trasna sa gcoirnéal. Paul Ryan ag iarraidh a fháil. Sin an príomhscórálaí eile a bhí acu i mBleá Cliath. Cé nár imir sé sa gcluiche ceannais. Ryan ag iarraidh an ghreim agus Ryan á bualadh thar an trasnán. Tá mé a rá leat, tá Baile Buadáin tar éis tosaí ar luas lasrach anseo. Agus bhí obair aisteach le déanamh ag Paul Ryan anseo. Lean sé ar aghaidh agus an-scór. Níl an poc saor seo éasca. B'fhéidir beagáinín níos éasca d'imreoir ciotóige ná mar atá do dheasóg agus í sin buailte ag Mark Bergin agus í buailte thar an trasnán aige. Scór deas ag Bergin, an chéad ceann. Simon Lambert ag iarraidh í a chur chun cinn agus seo Shane Durcan anois agus tá sí snapáilte ag Durcan. Durcan anois ag tabhairt ar an scór agus Durcan á bualadh agus Durcan thar an trasnán ach an t-am sin b'fhacthas dhomsa nach raibh fhios ag imreoirí na nGael cé a bhí chun dul isteach chun Durcan a stopadh. Nuair a chuaigh sé chun cinn ansin bhí siad ag breathnú ar a chéile. D'íoc siad as. Anois, ní chuirfidh mé mallacht air ach ba cheart go gcuirfeadh sé seo thar an trasnán. Níor chuir mé mallacht dá laghad air. Curtha thar an trasnán aige. An dara scór ó phoc saor ag Mark Bergin. Lámh aon iománaí fós. Conor McCormack ansin á chur chun cinn ansin. Ó, an ceann sin isteach ar Brian Hogan. Í faighte anois ag Conal Keaney. Keaney an pas amach go dtí David Curtin. Curtin anois ag breathnú ar an sprioc. Tá sí sin buailte ard ag Curtin ach ní dóigh liom go dtitfidh sí an bealach ar fad. Bhuel, tite! Tite go deimhin! Cheap mé nach dtitfeadh. Dara scór faighte ag David Curtin ach Paul Ryan. Tá sí faighte ar ais ansin ag Alan O'Brien do Ghaeil Uí Lochlainn. Seo amach arís Paul Ryan arís. An-obair ag Paul Ryan í a chur trasna i dtreo Conor McCormack. An leac curtha suas ansin ag Niall Bergin. Bergin ag déanamh go maith. É sin níos fearr ó na Gaeil ach bhfuil an ceann sin imithe thar an taobhlíne? Níl. Tá sí coinnithe istigh ansin. Agus ag iarraidh seilbh a ardú ansin, bhí Brendan Tracey, níl sí faighte ag Tracey ar an gcéad iarracht, bhí feall déanta ansin cinnte ar Niall McEvoy. McEvoy, an-imirt ag McEvoy agus gualainn fíordheireanach faighte aige agus í curtha isteach aige go dtí Alan Geoghegan. Geoghegan ag tabhairt faoin scór, bhfuil an ceann seo curtha thar an trasnán? Ard-scór ag Geoghegan, obair iontach ansin ag Niall McEvoy. Rinne leor le déanamh ag McEvoy ansin anois. Thar an trasnán. Agus an méid sin déanta ag Paul Ryan gan aon stró. Mé baodán orthu, baodán atá leabhar. Rialtais anseo ach níl ainm an chlub mar a chéile le ainm na háite. Teacht amach anseo Niall Bergin agus an-imirt ag Bergin. Caithfidh sé an ceann sin a bhualadh dá chamán. Tá sí buailte aige isteach. Tá siad ar an ionsaí arís. Tá beirt ag léimt. Níl sí faighte ag ceachtar acu. Tá sí faighte anois ag Johnny Loughnane. Johnny Loughnane ag tabhairt faoin scór. Is Johnny Loughnane thar an trasnán. Beagáinín de chúiteamh déanta aige don deis iontach ar chúl a chaill sé níos luaithe. Má bhí ceannaireacht, má bhí treoir ag teastáil riamh ag na Gaeil ó Martin Comer, tá sé ag teastáil anois an ceann sin ag titim trasna. Mark Bergin ag iarraidh seilbh a fháil. Tá sí ardaithe ag Bergin ar an dara iarraidh, tá sé ag iarraidh éalú anseo anois. Cosaint mhaith déanta ansin agus níl an imreoir ligean isteach. Ach seans isteach chomh fada le Loughnane, seans eile ag Loughnane ar scór. Dhá scór sciobthaí faighte ag Danny Loughnane ansin. Pas deas faighte trasna an am anseo. An ceann sin curtha chun cinn ansin ach ag dul siar ansin go Gaeil Uí Lochlainn. Alan Geoghegan. Geoghegan bogtha siar anois agus difríocht déanta aige ó tharla sé sin. Ansin ciceáilte chun cinn ansin ag Martin Comerford. Martin Comerford ag sleamhnú go minic inniu, níl 'fhios a'm an bhfuil na bróga contráilte á gcaitheamh aige ach cinnte tá sé ag titim níos minicí ná mar a d'fheicfeá go hiondúil. Ach é seo snapáilte anois ag Peter Dowling. Dowling ag smaoineamh ar scór, iarrann sé greim ar an gcamán agus an ceann seo buailte ag Dowling, buailte thar an trasnán agus tá na Gaeil ag tíocht go láidir anseo agus muid ag tíocht i dtreo leath ama. 3 scór i ndiaidh a chéile anseo in imeacht 2 nóiméad agus anois níl eatarthu ach dhá chúilín agus anois tá lucht leanta na nGael. Tá sé ag obair le Dickie Chaint a bheith ag gáire. So, poc saor ag Mark Bergin agus tá sí seo 65, 85, beagnach 95 méadar amach. Ní dóigh liom go ngabhfaidh sí sách fada. Tá Gary Maguire ag faire. Ó! Titeann sí ó lámha Gary Maguire agus d'fhéadfadh contúirt fós a bheith ann. Bhfuil? Tá sí fós ann. Seans ar chúl. Agus an cúl scóráilte! Ó, an cúl scóráilte ag Brian Dowling agus tubaiste ansin go Gary Maguire. Bhí sí ina lámh agus thit sí amach as a lámh agus tá sé tar éis íoc as. Anois, an bhfuil an gortú láimhe sin ag cur as dhó? Bhuel, ní dóigh liom é, mar sílim gurb é an lámh chlé go bhfuil bindeáil ann uirthi. Ach fágann sé anois go. Líne agus thart ar cheathracha méadar amach ó chúl Ghaeil Uí Lochlainn. Tá sí buailte sách ard aige agus tá sé sin thar cinn! An poc saor go deo buailte ansin. Cuireann sé na Gaeil chun tosaigh arís. Go deimhin tá sé sin déanta aige. Mar sin, poc saor an taobh. Níl an mharcáil go maith. Faighte ag Alan Geoghegan. Seans ag Alan Geoghegan ar scór agus Alan Geoghegan thar an trasnán. Bhí imreoir. 1, 9 le 1, 8. Tá beirt againn anseo atá go maith leis na pocanna saora. Bualadh acu roimhe sin i gcluiche ceannais na linne ach seo anois Mark Bergin leis an bpoc saor. Mark Bergin thar an trasnán. Ach sa bealach atá sé seasta in aice an tsliotair ní dóigh liom go bhfuil sé chun tabhairt faoin gcúl. Cé go bhfuil an scuab b'fhéidir go bhfuil, b'fhéidir go bhfuil, tá sí buailte íseal agus buailte isteach sa gcúl! Bhuel, bhí dul amú ormsa ach ní raibh dul amú ar Paul Ryan. Anois, nach aisteach mar a chasann an cluiche arís agus tá na foirne curtha ar comhscór ag Paul Ryan. Glic, an-ghlic d'imreoir ciotógach mar atá Bergin seachas imreoir deasógach. Agus mar a bhí muid a cheapadh, buailte thar an trasnán aige. Imreoirí agus céatacha a fháil, tá sí imithe uathu, tá sí faighte ag Mark Bergin. Bergin an pas amach go dtí Brian Dowling. Anois an mbeidh Dowling in ann seilbh a fháil? Beidh Dowling in ann seilbh a fháil. Blocáilte agus an-bhlocáil déanta ansin ag Brendan Tracey. Tá seans arís an ceann sin ag Mark Bergin, Bergin á bualadh agus Bergin thar an trasnán! Scór álainn ag Mark Bergin. D'ardaigh sé agus bhuail sé ansin faoi bhrú aisteach. Ar an gcuir leis an bpoc amach Conal Keaney ag iarraidh seilbh a fháil. Bhfuil sí faighte Keaney? Tá sí faighte Keaney. Keaney ag breathnú ar an sprioc. Caithfidh sé sin a bhualadh ar thaobh na láimhe deise agus bhfuil sí buailte thar an trasnán! An scór ag Conal Keaney! Bhuel, mura dtugann aon rud spreagadh tabhair an scór sin. Sin é an taobh lag a bheadh ag Keaney. Fágann sé anois nach bhfuil ach cúilín amháin idir na foirne. An mbeidh am breise againn anseo ar Pháirc Uí Nualláin? B'fhéidir go mbeadh. Poc amach agus í buailte ag Stephen Murphy anois agus seilbh fíorthábhachtach ansin. Ceann ag briseadh síos anois agus an seilbh faighte agus í an iarracht sin buailte isteach. ag Niall McEvoy, Niall McEvoy le cúilín fíor, fíor ghleoite ar fad. Bhuel, bhí ceann Keaney go maith agus bhí ceann McEvoy chomh maith céanna. Dhá chúilín eatarthu arís. An é sin an cúilín a bhriseas croí leaids Bhaile Átha Cliath don cheathrú bliain i ndiaidh a chéile atá siad ag imirt i gCraobh Laighean? 3 bhliain ó shin, chaill. Captaen inspioráideach ba ea é, ar ndóigh. Bhí sé mar bhainisteoir le Cill Dara ar feadh cúpla bliain. Seo againn anois Paul Ryan agus Paul Ryan ag bualadh isteach! Cúl! Faighte ag Ryan! Ó, dochreidte ar fad! Agus rinne sé d'aon ghnó é. Níl aon dabht faoi. Rinne sé d'aon ghnó é. Choinnigh sé, chuir sé casadh uirthi mar a dhéanfadh Paul Flynn as Port Láirge fadó. Agus anois tá na Gaeil chun deiridh anseo. Cé cheapfadh é? Mark Bergin, Niall McEvoy á gcur anuas arís, iarracht ard ó McEvoy agus McEvoy á gcur ar comhscór. Ah, tá an t-aicsean go léir feicthe againn anseo anois. Gar don deireadh. Ab é McEvoy a fuair é? Mheas mé gur McEvoy a fuair é. Sea, Niall McEvoy a fuair é sin. Agus aige na Gaeil a chur chun tosaigh arís. Agus tá sé sin déanta aige. Maguire. Agus ceann fada buailte aige. Anuas ar Keaney, bhfuil sí faighte Keaney, sí faighte Conor McCormack. Conor McCormack agus an ceann sin buailte an líne ag Shane Durcan. Durcan, ah! Scór! Tá sé seo níos fearr, tá sé seo ag tíocht le himeacht aimsire. Shane Durcan a bhí ansin, bhí sé sin míorúilteach. Leagan cainte idir dhá. Sin mbéal a chúil leis an ngreim sin. Ah, lámha thar a bheith sábháilte ansin. Stephen Nolan, bhfuil sí caillte ag Nolan? Ah, an imirt ag Nolan ar an dara iarracht, glan amach aige siúd. Caighdeán na hiomána ag feabhsú anseo an t-am ar fad anois. An ceann sin ag dul trasna. Is í faighte ag Brian Hogan, Brian Hogan ag iarraidh éalú ansin ó Conor McCormack. Pas álainn ó Hogan trasna. An iarracht seo ó Brian Dowling. Dowling á bualadh ard, Dowling á bualadh thar an trasnán! Scór inspioráideach ansin ag Brian Dowling. Tá sé Brian Dowling a fuair an ceann sin ach Malachy Travers anois agus seilbh faighte ag Malachy ach caillte aige. Anois Brian Hogan, Hogan anois agus pas íseal buailte ag Hogan isteach go dtí Martin Comerford tar éis imirt le chéile chomh minic sin le Cill Chainnigh agus le na Gaeil. Comerford ag dul ar ruathar agus an slua á ghríosadh ansin. Iarracht ag Comerford é buailte sa taobhlíne! Ah! Nuair a thagann an crú ar an tairne. So, ar an ionsaí arís Gaeil Uí Lochlainn, ceann sin buailte isteach, Darragh Spain ag iarraidh fháil, níl sí faighte ag Darragh Spain. Tá sí amach go dtí Mark Bergin, Mark Bergin ag breathnú, Mark Bergin ag bualadh agus Mark Bergin á cur thar an trasnán. Agus tá an gradam Laoch na hImeartha le bronnadh ar Mark Bergin, leath-thosach láir Ghaeil Uí Lochlainn. Thanks very much. Mark, that was some battle. Yeah, it was a fierce, tough battle. Now we expected to come in, Ballyboden coming down here. We knew well they'd put up a great fight, and they did. And I know it could have gone anyway there in the end, but lucky enough we came out on the right side of it. Now they went off to a great start and I think they were 4 or 5 points ahead in the first half. Did you expect them to start so well? Did that kind of shake you for a while? And our game plan, we wanted to start well. It's like any team, I suppose. But they got the start, and it was backs to the wall. Then it didn't look great. We knuckled down and we got going again, and lucky enough we came out on top. Now then in the second half when Paul Ryan put them ahead with his second goal from a free, it took some point from Niall McEvoy to level it up. Great point from Niall, yeah, he's been doing that all year, he's a man for the big occasion. Paul, I didn't think he was going to go for it. It was a great goal and sure then had the chance at the end, but it wasn't to be, but we got another 10 minutes out of it. Now at half time in the extra time you were still level, you started on fire. What did Andy say to you in the second period of half time, or can you say it here? I can't really say it now, but I know Andy's been very good there. He's a great man for the encouragement, and we got going, we got a few scores there. Martin got his hand on a few balls, and we're lucky enough we pushed over the line. So, Leinster final in 2 weeks' time. How much of a benefit is a match like this for you now? Will it really push you on? It will, yeah. It's a battle-hardened game there, and playing the Wexford champions now, they're not going to be easy. We're going to go in as underdogs, but we'll give it a right rattle.